Idziu. Idziu. Burko! Oli. Hi! No chodź. Chodź, sitaj. Sitaj. Jedziesz tam, jest pachtoś. No ładna, bo naciągniesz ty. Buchtę. I buchta jedna tuczna. Szak sahib. Szaksi małe babetko, szak sahib. Co ty jest? Pachciak. No nie chodź. Mały, mały. Czekaj, nie hiptą, misą teraz. Możesz. Chyba sam fotku robił.